Rasulullah nyang malam nyoe tarayakan hari keulahiran tapeugah mulod, neubi syafaat keupada siapa pun. Nyan. Keu mandum makhluk jeuet neubi syafaat. Meunyoe keu geutanyoe ureuëng meuiman, sampoe jeuet neurhueng lam nuraka. Dah. Keu ureuëng nyang hana meuiman, jeuet cit. Tapi gohlom seumpat lôn tanyong bak Abu Ulèe Titi bunyi hadis. Watèe lôn jak Ulèe Titi, watèe mulod Ulèe Titi, ha, neukheun lé Abu hana hadis, tapi hana baca matan. Rasulullah neubi syafaat keu Abi Thalib. Abi Thalib ayah Saidina Ali. Ena, en ringan azeub sagai. Siringan-ringan azeub ahli neuraka, yaitu Abi Thalib. Abi Thalib. Pakon ringan azeub? Neulakèe lé Rasulullah. Pakon neulakèe lé Rasulullah? Abi Thalib nyoe meurupakan abuya Rasulullah nyang luar biasa menjaga dan membela Rasulullah dalam rangka mengembangkan agama Allah. Muhammad, lanjutkan dakwahmu. Ba agama gata, hai Muhammad, siôn luroh bulèe gata, Muhammad, nyawöng lôn taruhan. Silakan. Ureuëng laén matrét keu Abi Thalib. Kafé-kafé Quraisy matrét keu Abi Thalib. Tapi watèe keuneuk meuninggai Abi Thalib, Rasulullah neudong di sampéng, "Hai Abuya, neukheun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geutulak han geutém kheun. Sampoe neukheun lom lé Rasulullah, "Hai Abuya, neukheun, meunyoe malèe neukheun wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, neukheun asyhadu an la ilaha illallah mantong." Kadang malèe neuh, kana lôn han keumuen droe. Teutap hana tem kheun lé Abi Thalib. Sehingga watèe nyan Abi Thalib neukheun bak Muhammad, "Ya Muhammad, laula an ta'ira Quraisyun la aqrartu bihima." Seandai jih kon jeuet keu aéb bansa Arab, bansa Quraisy, lôn kheun asyhadu an la ilaha illallah. Tapi meunyoe lôn kheun ata nyoe jeuet keu aéb bansa Quraisy, maka hana geukheun. Cuman keu le bak ureuëng geutanyoe Aceh nyang seumangat seumangat Said Abi Thalib. Gak cit. Jeuet. Mudah-mudahan beubeutôi-beutôi beujeuet keu Saidina Ali. Nyan. Maka ureuëng penghuni nuraka nyang paleng ringan azeub, yaitu Abi Thalib. Pakon? Karena syafaat Rasulullah. Tapi untuk beuteubiet lam nuraka tamong lam syeuruga nyan han sanggob. Keucuali ureuëng na iman. Dasar dari hadis nyoe, dasar dari keujadian nyoe, Teungku, maka keliru, salah total pendapat Wahabi yang menyatakan ayanda Rasulullah dan ibunda Rasulullah dalam neraka. Han, kon keu Abi Thalib ilée neulakée syafaat lé Rasulullah. Pasti keu ayah geuh nyan dan keu mak. Pakon hana geulakée keu Aminah? Pakon hana geulakée keu Abdullah? Abdullah nyoe kon kafé. Abdullah nyoe kon asoe nuraka. Tapi lam pandangan Wahabi, hai mi meutuwah, nyang saboh-saboh lom nyang beureugen lôn keu Wahabi lôn peugah baroe. Nyang meuteung-teung lam utak lôn, bak ipeukafé mak Nabi, bak ipeugah mak Nabi, yah Nabi lam nuraka. Nyan Wahabi. Ilôn lah, han kong peugah lah. Han kong peugah lôn ingat nyan. Nyang paih kiban roh, nyang paih han kong peugah lah. Tamat tahapi-hapi, tamumang, tapeuleueh nyan tacacah beulagée tacacah bak crot lam blang lah. Kok paléh lam mai. Mak Nabi, yah Nabi kafé, yah kah lam syeuruga. Gam paléh. Ilôn meunyoe gohlom icabot fatwa nyoe, dendam ngon jih. Han gagah lôn nunggu. Hana gagah lôn. Hana ka khanduri mulod keu kah Wahabi beusiribée keuh. Adak hana kah khanduri, piléh ureuëng khanduri laén. Eh, hanjeuet pajoh. Hana peureulée kah pajoh pih. Hana ka Muhammadiyah hantom meutinggai mak kah, hana peureulée kée, hana peue urusan. Mak kah peue kamoe urusan. Bah? Hanjeuet putra lom. Hanjeuet ba katéng tena ureuëng Hamet. Hana teuba. Keu kah jai taba peue boh inong paék taba katéng. Nyang meumasalah ilong ngon Wahabi nyoe lôn peugah baroe, bak mak Nabi, yah Nabi kafé, puam tapeuluk sigoe. Nyoe sakét até lôn. Meudarah até lôn. Ikheun lôn ahli ureuëng seumah kubu, kakheun. Nyan tu Bulkaini kuburiyun, awak ziarah, awak seumah kubu, keuneuk seumah, nyang bèk kubu ma kah. Nyang bèk kubu yah kah, urusan. Hah? Nyoe bak keu Rasulullah lôn peugah baroe. Keu Rasulullah. Ayat Al-Quran neupeugah lé Allah, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Hana kamoe, Allah hana neuadeueb saboh-saboh kawöm sehingga neukirém rasul. Wafeuet Abdullah. Rasulullah 2 buleuen dalam kandungan. Wafeuet Siti Aminah. Rasulullah umu 6 thôn. Gohlom jeuet keu Nabi. Gohlom jeuet keu Nabi. Dasar ayat nyoe keuh hanjeuet tapeugah mak Nabi, yah Nabi penghuni neuraka. Nyoe nyang keuliru Wahabi dalam memahami ayat. Beudôh aneuk geutanyoe tamong keunan. Aneuk miet bambong watèe sinoe pi meuseu hana jak beuet. Peuti mambong. Tinggai bambong. Na dayah, na teumpat beuet, hana beuet, peuti mambong. Nyan jak kuliah. Ka kuliah meuseu ka Banda Aceh palai lah kuliah. Ka profesor, ka doktor, ka S nyoe, ka S jih, gitu nyoe S kosong. Ka peugah nyoe peugah jih. Dasar penafsiran begini-begini, penafsiran pun. Profesor nyoe meunoe peugah. Profesor, profesor. Bèk neubi keuseumpatan. Jak u bambong nyoe, nyoe jak peugah mak Nabi, yah Nabi kafé. Lam kubang kubeue lho. Neulhôi neucacah, beujui. Ureueng aja nunggu. Hana tiyuem peugah pih nyan. Hana tiyuem peugah. Tapi nyoe nyang ipompa, ulèe ipasoe lam ulèe aneuk-aneuk muda Aceh uroe nyoe, lé Wahabi nyoe ka tanyoe. Ilôn hana teupeu, Pidie peue kana dayah awaknyan. Kana. Peue payah woe lôn keunoe jak peubarèh peue. Bèk. إن الله وملائكته يصلون.